Voilà, c'est le petit moment de restitution d'atelier d'écriture que nous avons mené ensemble. Donc moi j'animais l'atelier, Françoise Vérillac, avec des écrivains de la médiathèque. Et nous avons ici Cassandra qui est rescapée d'un cycle d'atelier d'écriture en seconde au lycée. Bravo Cassandra qui nous a rejoint. J'aurais voulu lire aussi des textes peut-être d'élèves, on verra selon le temps, parce qu'il y a beaucoup de textes d'élèves qui ont été vraiment très très beaux. Alors, j'ai fait proposer la même consigne d'atelier aux deux groupes, c'est-à-dire aux élèves, qui sont donc un public captif, donc ils n'avaient pas envie d'écrire au début, hein, et puis aux grands, aux adultes, qui sont donc un public volontaire, et les mêmes consignes. Il y avait la consigne de l'atelier du Printemps des Poètes, dont le thème était éphémère, donc on a aussi travaillé là-dessus. On a travaillé sur l'environnement, sur comment la Terre peut ressentir ce qui se passe pour elle, donc en s'identifiant à la Terre. Voilà, il y avait... Et puis on a terminé aussi sur une stimulation d'après Boris Vian, « Je voudrais pas crever », et on a un peu dit « Je voudrais pas... » partir avant d'eux. Chacun a pu lister ce qu'il avait envie de faire avant de quitter cette terre, justement. Voilà. Donc, merci, bienvenue, avancez-vous. Voilà. Éphémère. Étincelle, mort, vivre, surprise, fait, spontané, éclat, éphémère, efféminé, efféminette, shit. Fragile, précieux, élan, volute, sacré, mère, détachement, capté, aphrodisiaque, rare, instant présent, émotion, souvenir, Alzheimer, mémoire, parfum fugitif, insaisissable, fulgurance, aimer faire, une jolie définition de la vie, une succession d'éphémères. Nourrie de mes amis, ennui et nuit, je connais la valeur de la vie. Aujourd'hui, j'irai au bout de mes rêves, à distance la nostalgie. J'irai au bout de mes rêves, l'amertume passée, j'avance, tournée vers le futur. Vision impossible, c'est la cible. J'irai au bout de mes rêves, telle une fenêtre ouverte sur l'horizon, léger et bon. J'irai au bout de mes rêves avec mon grain de folie. C'était un texte de Colombe, lu par Anne-Sophie. Colombe n'a pas pu venir aujourd'hui. Voilà. Je suis fils du vent, du vortex, de l'exil. J'ai dû fuir la plaine, l'horizon hostile. Apprendre sans cesse, comprendre et devenir. Lever le voile, découvrir l'élixir. Je suis fils du vent, météore de l'inutile. Mon royaume se trouve au cœur de l'impossible. Le bourdonnement, la vitesse, l'hypnose de l'obstacle, partager ces moments rares autour du cénacle. Je suis fils du vent, personne ne peut me faire taire. Le verre à moitié vide, excessif sans doute, je préfère les ennuis que l'ennui polymère. Reprendre le chemin dès que l'amertume sera dissoute. Je suis fils du vent, impossible de me taire. Devant l'inacceptable, j'ai ouvert ma gueule. La hiérarchie me l'a fait payer cher. Dans votre système, celui qui refuse se retrouve seul. Je suis fils du vent, toujours en partance. Elle passe pas souvent la chance, saisis-la. L'urgence est là, ne dis pas que j'ai tort. Va vers ton risque, la parole impeccable. Je suis fille de l'air, légère. Un air de fille. Un air de femme, je fuis, je vis dans ma stratosphère, sphère éphémère, en suspension comme la poussière dans un rayon de lumière. L'air de rien, je lumine, je lamine les idées, peut-être en quête d'une nouvelle ère. J'erre au loin, au-dessus, en dessous, surfant sur les courants d'air, courant à grande foulée, respirant à grande goulée, avide d'air. Air infini, grands espaces.
Je nage la brasse au-dessus des paysages. J'embrasse le vent, sa brasse dedans. Je suis fille de l'air, sans filet, sans épuisette. Si tu veux m'apprivoiser, oublie le verbe approprié. Et je t'apprendrai la liberté. C'est un texte de Macha. Fille de l'eau. L'eau, essentielle à la vie, mais à la vie de qui? Du dieu météo qui dicte ses envies, de neige, de brume ou de pluie, de l'homme qui l'utilise jusqu'à la dernière goutte, afin de vivre coûte que coûte. De l'animal aquatique qui nage et qui ne pourra jamais vivre sur une plage. L'eau, élément naturel, mais aussi surnaturel. L'eau, trois états différents, qui changent au gré du vent. L'eau, essentielle à la vie, mais la représente aussi. Solide, la vie est cassante, coupante. Liquide, la vie est rafraîchissante, coulante. Gazeuse, la vie est dérangeante, marrante. Cette eau est vie, mais aussi mort. J'ai mal à mes racines, quand chaque jour tout me déracine. Quand on déterre les haches de guerre, quand plus rien n'est terre à terre. Téléchargé dans le cloud et la virtualité, je perds peu à peu le sens de la réalité. Je vogue le long de la... Je file le long de l'atmosphère. Je virevolte entre les zéros, les uns qui maillent la sphère. J'ai mal à mes racines, quand celui qui me parle est un proche lointain, quand celui qui est là me paraît si loin. L'ici maintenant devient là-bas demain. J'ai mal à mes racines, quand du passé on veut tout éradiquer, quand on pense que tout est dépassé, quand Mars devient l'avenir certain, quand la Terre ne sert plus à rien. J'ai mal à mes racines, quand j'oublie que c'est elles qui me nourrissent, omnubilée par le paraître et les plantes qui fleurissent. Quand j'oublie les autres autour de moi, quand je cultive seulement l'entre-soi. J'ai mal à mes racines, quand l'intolérance et la haine se dessinent, quand le je n'est plus nous et le nous n'est que je. J'ai mal à mes racines. On dit qu'il faut être un poisson pour être libre. Libre dans un, comme un poisson dans l'eau. Alors, on devient celui-ci. On vit une belle vie, puis on s'étouffe, perdu dans un filet. Ce n'était pas notre destin. Et si nous nous en tirons, ouf, mais il faut encore garder la tête froide. Et ensuite, nous coulons dans l'eau. Et quelle eau? Celle qui est polluée, polluée depuis des générations. Générations qui s'accusent les unes et les autres. Mais qui est-ce qui fait vraiment quelque chose? Moi, je fais de la prose, tout le monde peut en faire. Mais qui est-ce qui fait et fera quelque chose? Personne. Alors, nous restons dans notre eau, puis on s'étouffe. Une ordure. Ordure qui a coupé notre course. Course dans le temps. Le temps qui nous restait, celui de notre destinée. J'ai mal au noyau, je souffre d'un mal nommé création farfelue diverse, par le dessin, par l'invention, par la pub tout en couleur. J'ai mal dans mes cellules nerveuses de l'imposition. Mon noyau est en surchauffe et il est enfumé. J'en ai marre de ces métaux de gaz malsains. J'en ai marre de ces déchets gris et sans couleur. Ça me brûle. Ça me gaze, ça me rapproche de l'explosion. Un texte d'Arthur. J'ai mal à l'air. J'ai mal à l'air, l'air mélange de vie, comme les populations mélangées vivent ici. En temps de pandémie, on se rend compte qu'ici, l'air est essentiel, même dans le ciel. J'ai mal à l'air. L'air a l'air d'avoir mal, de voir certains faire du mal. J'ai mal à l'air, voler, prendre l'air. La vie n'est pas une aire de stationnement. On bouge, on évolue au gré du vent. J'ai mal à l'air, polluer de mille substances. La vie décline pour l'existence. Une inspiration pour un poème d'air,
enfin une respiration pour la terre. Habiter poétiquement la terre, c'est accepter de perdre tous ses repères. Réduire tous les principes et les diktats en poussière, oser tout envoyer en l'air. Poussière d'éphémère qui retombera en pluie d'étoiles, un espoir contraire à tout ce qui se lit sur la toile. Bien sûr, c'est facile d'éteindre la flamme, mais comment allumer les étincelles qui agitent l'âme? Le souffle nous étreint, la peur nous éteint, le matin nous réveille, la lumière nous révèle. Habiter poétiquement la terre, c'est croire à l'espoir. La lumière aussi a besoin du noir. La nuit laisse briller les plus belles étoiles, toiles de fond de nos plus beaux rêves. Parfois acceptons qu'il nous faut une trêve. Va savoir ce qui est bien ou mal, malheur à nous qui voulons tout juger, selon les principes mêmes dont on veut se séparer. Voilà bien la poésie. Écrire au gré de nos envies, larguer les amarres, crier qu'on en a marre, mettre à nu notre vérité, tout dire en toute impunité. Habiter poétiquement la terre, c'est en tout chercher les pépites, pour qu'à toujours le feu crépite. Le feu crépite. Petite étincelle vacillante de vie et de mort. J'ai vu le jour. Jamais en feu, toujours en vie de vie, toujours en joie, parfois en peine. Peu à peu, confiante, la flamme s'anime et puis se brûle. À la rencontre de nombreuses braises, mon cœur s'apaise et se consume. Parfois besoin d'air pour raviver l'éclat d'une braisée douce et chaleureuse. Feu ardent, jour de doute, je crépite l'envie d'insuffler le bonheur qu'est la vie. Je nourris mon foyer de mille brindilles. Un texte de Colombe. Lettre aux autres. Vous qui êtes constamment en train de juger. Vous qui jugez car vous avez peur. Peur du différent, peur de l'inconnu. Moi, j'écris. J'écris pour être libre. Pour ne plus avoir peur parfois, pour dire ce que je pense, pour être différente, pour me rappeler qui je suis, pour me soulager aussi, aussi pour dire ce que les autres ont besoin d'entendre, faire passer vos messages, et surtout rêver, et vous faire comprendre, vous, les autres, que chacun est libre, libre de ce qu'il veut dire, penser, écrire. On nous donne les normes de la société, mais c'est quoi la normalité ? Chacun est différent, heureusement. Vous voulez d'un monde neutre, sans action et sans extravagance? Vous voulez d'un monde où tout le monde dit, pense et vit pareil? Alors faites un monde normal, mais pensez. Pensez aux dommages que vous allez devoir expliquer, subir, supporter. Et pensez, pensez que vous n'y arriverez pas. Comment vous faire comprendre, vous, les autres, que chacun est libre, libre de ce qu'il veut dire, penser, écrire. Et une fois, ensuite que le normal sera défini, vous voudrez éliminer les personnes qui ne sont pas comme vous le voudrez? Et comment? Modifier? Enfermer? Tuer? On a déjà vécu cela. Et comment est-ce que cela s'est terminé? Mal. Très mal. Vous ne vous rappelez donc pas? Blond? Yeux bleus? Grand? Donc oui. Mal. Très mal. Alors comprenez, vous, les autres, que chacun est libre. Libre de ce qu'il veut dire, penser, écrire. Je voudrais pas partir avant de retourner en Sicile, camper sur l'Etna, me perdre dans Palerme, voir Syracuse et poireauter dans la gare de Taormina. Assister Pantois à la sortie de la messe à Lipari, où les filles sont habillées si légers que l'église était pleine à craquer de mâles très pieux. Je ne voudrais pas m'effacer sans connaître la terre de feu, les 40e rugissants, le Cap Horn et la mer dantesque. Ce goût du monde inhospitalier m'attire, va savoir pourquoi.
Je ne voudrais pas disparaître avant de laisser une empreinte sur Mars, avec 4 ou même 6 orteils, pour donner du boulot aux chercheurs et alimenter des thèses, les faire parler, les regarder phosphorer et tracer des portraits robots des habitants du système solaire. Je ne voudrais pas qu'on souffle ma bougie avant d'avoir eu le temps d'escalader les Annapurna, le Cervin, le Kilimandjaro, comme l'horloger, les minutes sont comptées. Fille du vent, fille du temps, fille de la rivière, fille de la frontière, fille du volcan, de tous les déferlements, fille de l'air et tous ses mystères, fille de la tempête qui n'en fait qu'à sa tête, fille de l'orage qui contient sa rage, fille et pourtant femme qui se cherche et qui se bat, femme au combat, femme de foi, avec les trous noirs, les trous de Trafalgar. Je suis là, ne désespérant pas en toi, et cet espoir malgré le noir. Je suis fille, je suis femme, je suis eux, je suis femme, flamme, je suis vie, je suis danse, je suis en vie, je suis en transe, j'ai des envies, des fulgurances. Je suis fille, je suis femme, et je ferai à toujours grandir ma flamme. Hier, un peu éméché, je t'ai demandé quelle serait pour toi la vie idéale. Et toi ? Moi ? Je voudrais pas disparaître avant d'avoir appris le russe. Avant d'avoir vu, tout vu, les mosquées du Kazakhstan, les montagnes d'Afghanistan, les routes poussiéreuses qui vont toujours plus vers l'Est. Je voudrais pas disparaître avant d'avoir goûté la pâte de tamarin, un scarabée frit, un mochi japonais, regoûter un gâteau patate réunionnais, un mafé sénégalais, un sandwich au falafel iranien, une vache qui rit, oui mais du Cameroun. Je voudrais pas disparaître sans avoir senti encore une fois le parfum des mimosas. Sans avoir encore une fois entouré un pain de mes bras, le nez dans son écorce toute veinée. Sans avoir fermé les yeux pour écouter là-haut la mélodie des oiseaux, pour écouter là-bas la rivière qui piaille. Je voudrais pas disparaître sans avoir percé la nuit d'un faux rire, d'un rire fou. Sans avoir fait trembler la lune d'un hurlement de joie, sans avoir dit encore, encore, je t'aime, je vous aime, je m'aime. Vous êtes beaux, vous êtes essentiels, les humains, les pierres, la mousse, les baleines, les crépuscules, les ivresses, les élans. Surtout, je voudrais pas disparaître sans avoir apprécié à sa juste valeur, à chaque instant, à chaque putain de seconde, l'amour des autres, leur bienveillance. Le plaisir simple d'être ensemble, à se raconter quoi, rien, et tout à la fois. Je voudrais pas disparaître sans avoir offert la vie, magie éphémère merveilleuse, apprendre dans sa totalité les découvertes, les peines, les envies de crever, les impatiences de grandir, les deuils, les vibrations du désir, les peurs, les chuchotements qui annoncent la fin. À Patrick, et à toi, la vie que j'espère un jour porter. Texte de Macha. Avec moi, il marche pas, mon micro s'éteint parce que je parle trop fort, en fait. Je sais pas. Non, mais ça sert à rien. Ouais. Merci. Je voudrais pas partir pour rester là encore un peu près de toi, mais sûrement mieux que là-bas. Je voudrais pas crever avant mes parents. Je voudrais pas crever après la mort de mes enfants. Un peu de café fumant au pied de ce lit blanc, couple de 20 ans. Je voudrais pas renoncer avant d'apporter tout l'amour que j'ai pour ceux que j'aime. La vie devant soi nous attend, ces réveils qui coupent nos rêves et en démarrent d'autres. Je voudrais pas renoncer à croire en la nature humaine. Odeur de gris peint qui brûle, pour ne pas éteindre la flamme, soleil couchant, on rêve d'avant. Je voudrais pas m'en aller sans me retourner pour dire merci. Je voudrais pas m'en aller en oubliant mon essentiel. Je voudrais pas partir avant d'avoir vécu ça. Je voudrais pas partir sans joli souvenir. Je voudrais pas partir avant d'avoir vécu ça, à moins que ce soit avec toi. Je voudrais partir en laissant de jolis souvenirs. Je voudrais m'éclipser en disant pardon.
Je voudrais m'éclipser de façon apaisée pour ceux qui resteront et continueront. À moins que ce soit avec toi. À moins que ce soit avec toi. Bravo. Merci. Voilà. Donc, vous avez pu repérer les différentes consignes et les retrouver, je suppose. Bon, moi, j'ai dit les textes de Colomb et Machat qui n'ont pas pu venir, malheureusement. C'est fort dommage. Mais voilà, c'était, le groupe était en entier avec Machat, sauf voilà, Machat et Colomb. Merci à vous. Qu'est-ce que, voilà, si vous avez envie de venir parler aux artistes, de voir la genèse de l'écriture, bienvenue. Voilà, on a quand même eu quelques séances où on a pu développer une forme d'intimité d'écrivant et de confiance mutuelle, voilà, et de partir un peu dans nos rêves et à la fois dans nos demandes à l'univers. Voilà, et merci à la Terre, et merci à vous.